seul amour, ma joie et ma maîtresse. Puisqu'il me faut loin de vous demeurer, je n'ai plus rien à me réconforter qu'un souvenir pour retenir liesse. En allégeant par espoir ma détresse, me conviendra le temps ainsi passé, ma seul amour, ma joie et ma maîtresse, puisqu'il me faut loin de vous demeurer. Car mon las cœur, bien garni de tristesse, s'en est voulu avec vous aller, ni je ne puis jamais le recouvrer, jusque verrai votre belle jeunesse, ma seul amour, ma joie et ma maîtresse. Quand vois l'aube du jour venir, je ne puis rien autant haïr qu'elle fait de moi départir, amie que j'aime par amour. Or ne hais rien tant que le jour, amie qui me départ de vous. Je ne vous puis de jour revoir, trop je crains les apercevoir. Et si je vous dis tout pour vrai, les envieux sont aux aguets. Or ne hais rien tant que le jour, ami qui me départ de vous. Quand je gis au-dedans du lit et que regarde contre mi, je n'y trouve point mon ami. Alors m'en plains aux fins amours. Or ne hais rien tant que le jour, ami qui me départ de vous. Beaux doux amis, vous partirez. À Dieu soit votre corps confié. Par Dieu vous prie, ne m'oubliez. Je n'aime rien autant que vous. Or ne hais rien tant que le jour, ami qui me départ de vous. Maîtresse, embrasse-moi, baise-moi, serre-moi, haleine contre haleine échauffe-moi la vie, mille et mille baisers donne-moi, je te prie, amour veut tout sans nombre, amour n'a point de loi. Baise et rebaise-moi, belle bouche, pourquoi te gardes-tu là-bas, quand tu seras blêmi, à baiser de Pluton ou la femme ou l'ami, n'ayant plus ni couleur, ni rien semblable à toi. En vivant, presse-moi de tes lèvres de rose, bégaye en me baisant à lèvres demi-closes, mille morts transonnés, mourant entre mes bras. Je mourrai dans les tiens, puis, toi ressuscité, je ressusciterai. Allons ainsi là-bas. Le jour, tant soit-il court, vaut mieux que la nuitée. Baise-moi encore, rebaise-moi et baise, donne-moi un de tes plus savoureux. Donne-moi un de tes plus amoureux, je t'en rendrai quatre, plus chauds que braise. Las, te plains-tu, ça, que ce mal j'apaise, en t'en donnant dix autres doucereux? Ainsi, mêlant nos baisers tant heureux, jouissons-nous l'un de l'autre à notre aise. Lors, double vie à chacun en suivra, chacun en soi et son ami vivra. Permets, m'amour, penser quelque folie. Toujours suis mal, vivant discrètement, et ne me puis donner contentement, si hors de moi ne fait quelque saillie. Je veux mourir pour tes beautés, maîtresse, pour ce bel œil qui me prit à son hein, pour ce doux ri, pour ce baiser tout plein d'ambre et de musc, baiser d'une déesse. Je veux mourir pour cette blonde tresse, pour l'embonpoint de ce trop chaste sein, pour la rigueur de cette douce main qui, tout d'un coup, me guérit et me blesse. Je veux mourir pour le brun de ce teint, pour cette voix dont le beau chant m'étreint si fort le cœur que seul il en dispose. Je veux mourir et s'amoureux combat, saoulant l'amour qu'au sang je porte en close, toute une nuit au milieu de tes bras. Tant que mes yeux pourront larmes épandre, à l'heure passée avec toi regrettée, et qu'aux sanglots et soupirs résister, pourra ma voix et un peu faire entendre,
tant que ma main pourra les cordes tendre du mignard luth pour tes grâces chanter. Tant que l'esprit se voudra contenter de ne vouloir rien fort que toi comprendre, je ne souhaite encore point mourir. Mais quand mes yeux je sentirai tarir, ma voix cassée et ma main impuissante, et mon esprit en ce mortel séjour ne pouvant plus montrer signe d'amante, prierai la mort noircir mon plus clair jour. Le temps s'en va, le temps s'en va, madame. Las, le temps non, mais nous nous en allons, et tôt seront étendus sous la lame. Et des amours desquels nous parlons, quand seront morts, n'en sera plus nouvelle. Pour ce, aimez-moi, cependant qu'êtes belle. Parthénis, il n'est rien qui résiste à tes charmes. Ton empire est égal à l'empire des dieux, et qui pourrait te voir sans te rendre les armes, ou bien serait sans âme, ou bien serait sans yeux. Pour moi, je l'avouerai, sitôt que je t'ai vu, je ne résistais point, je me rendis à toi. Mes sens furent charmés, ma raison fut vaincue, et mon cœur tout entier se rangea sous ta loi. Je vis sans déplaisir ma franchise asservie. Sa perte n'eut pour moi rien de rude et d'affreux. J'en perdis tout ensemble, et l'usage, et l'envie. Je me sentis esclave, et je me crus heureux. Je vis que tes beautés n'avaient pas de pareille. Tes yeux par leur éclat éblouissaient les miens. La douceur de ta voix enchanta mes oreilles. Les nœuds de tes cheveux devinrent mes liens. Je ne m'arrêtai pas à ces beautés sensibles. Je découvris en toi de plus rares trésors. Je vis et j'admirai les beautés invisibles qui rendent ton esprit aussi beau que ton corps. Ce fut lors que, voyant ton mérite adorable, je sentis tous mes sens t'adorer tour à tour. Je ne voyais en toi rien qui ne fût aimable. Je ne sentais en moi rien qui ne fût amour. Ainsi je fis d'aimer l'heureux apprentissage. Je m'y suis plu depuis. J'en aime la douceur. J'ai toujours dans l'esprit tes yeux et ton visage. J'ai toujours Parthénis au milieu de mon cœur. Oui, depuis que tes yeux allumèrent ma flamme, je respire bien moins en moi-même qu'en toi. L'amour semble avoir pris la place de mon âme, et je ne vivrai plus s'il n'était plus en moi. Accours, jeune Chromis, je t'aime et je suis belle, blanche comme Diane et légère comme elle. Comme elle, grande et fière, et les bergers, le soir, quand le regard baissé, je passe sans les voir, doute si je ne suis qu'une simple mortelle. Et me suivant des yeux, disent « Comme elle est belle !» Je respire où tu palpites, tu sais. À quoi bon, hélas, rester là si tu me quittes et vivre si tu t'en vas? À quoi bon vivre étant l'ombre de cet ange qui s'enfuit? À quoi bon, sous le ciel sombre, n'être plus que de la nuit? Je suis la fleur des murailles dont avril est le seul bien. Il suffit que tu t'en ailles pour qu'il ne reste plus rien. Tu m'entoures d'auréoles, te voir est mon seul souci. Il suffit que tu t'envoles pour que je m'envole aussi. Que veux-tu que je devienne si je n'entends plus ton pas? Est-ce ta vie ou la mienne qui s'en va? Je ne sais pas. Sans toi, toute la nature n'est plus qu'un cachot fermé où je vais à l'aventure, pâle et n'étant plus aimé. Sans toi, tous ces feuilles et tombent. L'ombre emplit mon noir sourcil. Une fête est une tombe. La patrie est un exil. J'en mourrai. Fuis si tu l'oses. À quoi bon jour révolu regarder toutes ces choses qu'elle ne regarde plus? Que ferais-je de la lyre, de la vertu, du destin? Hélas, et sans ton sourire,
Que ferais-je du matin? Que ferais-je seul, farouche, sans toi, du jour et des cieux, de mes baisers sans ta bouche et de mes pleurs sans tes yeux? De quoi puis-je avoir envie? De quoi puis-je avoir effroi? Que ferais-je de la vie si tu n'es plus près de moi? N'écris pas, je suis triste et je voudrais m'éteindre. Les beaux étés sans toi, c'est la nuit sans flambeau. J'ai refermé mes bras qui ne peuvent t'atteindre. Et frapper à mon cœur, c'est frapper au tombeau. N'écris pas. N'écris pas, n'apprenons qu'à mourir à nous-mêmes. Ne demande qu'à Dieu, qu'à toi, si je t'aimais. Au fond de ton absence, écouter que tu m'aimes, c'est entendre le ciel sans y monter jamais. N'écris pas. N'écris pas, je te crains. J'ai peur de ma mémoire. Elle a gardé ta voix qui m'appelle souvent. Ne montre pas l'eau vive à qui ne peut la boire. Une chère écriture est un portrait vivant. N'écris pas. N'écris pas ces doux mots que je n'ose plus lire. Il semble que ta voix les répand sur mon cœur, que je les vois brûler à travers ton sourire. Il semble qu'un baiser les emprunte sur mon cœur. N'écris pas. Mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses, ô toi tous mes plaisirs, ô toi tous mes devoirs, tu te rappelleras la beauté des caresses, la douceur du foyer et le charme des soirs, mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses. Les soirs illuminés par l'ardeur du charbon et les soirs au balcon voilés de vapeurs roses, que ton sein m'était doux, que ton cœur m'était bon. Nous avons dit souvent d'impérissables choses, les soirs illuminés par l'ardeur du charbon. Que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées, que l'espace est profond, que le cœur est puissant. En me penchant vers toi, reine des adorés, je croyais respirer le parfum de ton sang. Que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison, et mes yeux dans le noir devinaient tes prunelles, et je buvais ton souffle, ô douceur, ô poison, et tes pieds s'endormaient dans mes mains fraternelles. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison. Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses, et revis mon passé blotti dans tes genoux, car à quoi bon chercher tes beautés langoureuses, ailleurs qu'en ton cher corps et quand ton cœur si doux. Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses. Ces serments, ces parfums, ces baisers infinis renaîtront-ils d'un gouffre interdit à nos sondes quand me montent au ciel les soleils rajeunis après s'être lavés au fond des mers profondes? Ô serments, ô parfums, ô baisers infinis! Nous aurons des lits pleins d'odeurs légères, des divans profonds comme des tombeaux, et d'étranges fleurs sur des étagères écloses pour nous sous des cieux plus beaux. Usant à l'envi leur chaleur dernière, nos deux cœurs seront deux vastes flambeaux qui réfléchiront leur double lumière dans nos deux esprits, ces miroirs jumeaux. Un soir fait de rose et de bleu mystique, nous échangerons un éclair unique, comme un long sanglot tout chargé d'adieux. Et plus tard, un ange, entr'ouvrant les portes, viendra ranimer, fidèle et joyeux, les miroirs ternis et les flammes mortes.
voici des fruits, des fleurs, des feuilles et des branches. Et puis voici mon cœur qui ne bat que pour vous. Ne le déchirez pas avec vos deux mains blanches, et qu'à vos yeux si beaux, l'humble présent soit doux. J'arrive tout couvert encore de rosée, que le vent du matin vient glacer à mon front. Souffrez que ma fatigue, à vos pieds reposée, rêve des chers instants qui la délasseront. Sur votre jeune sein, laissez rouler ma tête, toute sonore encore de vos derniers baisers. Laissez-la s'apaiser de la bonne tempête, et que je dorme un peu, puisque vous reposez. J'ai voulu ce matin te rapporter des roses, mais j'en avais tant pris dans mes ceintures closes que les nœuds trop serrés n'ont pu les contenir. Les nœuds ont éclaté, les roses envolées dans le vent, à la mer s'en sont toutes allées. Elles ont suivi l'eau pour ne plus revenir. La vague en a paru rouge et comme enflammée. Ce soir, ma robe encore en est tout embaumée. Respire-en sur moi l'odorant souvenir. Que tu me plais dans cette robe qui te déshabille si bien, faisant jaillir ta gorge en globe, montrant tout nu ton bras païen. Frêle comme une aile d'abeille, frais comme un cœur de rose thé, son tissu, caresse vermeille, voltige autour de ta beauté. D'où te vient cette robe étrange qui semble faite de ta chair, trame vivante qui mélange avec ta peau son rose clair? Est-ce à la rougeur de l'aurore, à la coquille de Vénus, au bouton de sein près d'éclore que sont pris ces tons inconnus? Ou bien l'étoffe est-elle teinte dans les roses de ta pudeur? Non. 20 fois modelée et peinte, ta forme connaît sa splendeur. Jetant le voile qui te pèse, réalité que l'art rêva, comme la princesse Borghèse, tu poserais pour Canova. Et ces plis roses sont les lèvres de mes désirs inapaisés, mettant au corps dont tu les sèvres une tunique de baisers. Que de portraits de toi j'ai vu dans les nuages. Que j'ai dans tes bouquets respiré de présages. Que de fois j'ai senti, par un nœud doux et fort, ton âme s'enlacer à l'entour de mon sort. Quand tu me couronnais d'une seconde vie, que de fois sur ton sein je m'en allais ravie. Et reporté au champ que mon père habitait, quand j'étais blonde et frêle, et que l'on me portait. On a si peu de temps à s'aimer sur la terre. Oh, qu'il faut se hâter de dépenser son cœur. Grondé par le remords, prends garde, il est grondeur. L'un des deux, mon amour, pleurera solitaire. Parle-moi doucement, afin que dans la mort, tu scelles nos adieux d'un baiser sans remords. Et qu'en entrant aux cieux, toi calme, moi légère, nous soyons reconnus pour amants de la terre. Que si l'ombre d'un mot t'accusait devant moi, adieu, sans le tromper, je réponde pour toi. Il m'a beaucoup aimé,
Il a bu de mes larmes. Son âme a regardé dans toutes mes douleurs. Il a dit qu'avec moi, l'exil aurait des charmes, la prison du soleil, la vieillesse des fleurs. Et Dieu nous unira d'éternité. Prends garde, fais-moi belle de joie, et quand je te regarde, regarde-moi. Jamais ne rencontre ma main sans la presser. Cruel, on peut mourir demain. J'ai pris de toi tout le souci, tout le tourment que l'on peut prendre à travers tout, à travers rien. Aurais-je pu ne pas t'aimer? Ô toi, rien que la gentillesse, comme une pêche après une autre pêche aussi fondante que l'été. Tout le souci, tout le tourment de vivre encore et d'être absent, d'écrire ce poème au lieu du poème vivant que je n'écrirai pas, puisque tu n'es pas là. Les plus ténus dessins du feu préparent l'incendie ultime. Les moindres miettes de pain suffisent au mourant. J'ai connu la vertu vivante. J'ai connu le bien incarné. Je refuse ta mort, mais j'accepte la mienne. Ton ombre qui s'étend sur moi, je voudrais en faire un jardin. L'arc débandé, nous sommes de la même nuit, et je veux continuer ton immobilité et le discours inexistant qui commence avec toi, qui finira en moi, avec moi, volontaire, obstiné, révolté, amoureux comme toi des charmes de la terre. Je ne suis belle que lorsque tu es là, et je n'entends mon âme qu'à côté de la tienne. Je me cherche hors de moi, et c'est en toi que je me trouve. Je te cherche hors de moi, et c'est en moi que je te trouve. Je ne distingue plus nos mains, nos âmes, ni nos lèvres. Je ne sais déjà plus si tu es ma clarté ou si je deviens ta lumière. Tout se mêle tellement en nos êtres qu'il n'est plus possible de dire où l'un de nous commence et où l'autre finit. Le moindre de tes gestes me révèle à moi-même. Chacun de tes sourires, chacun de tes silences et chacun de tes mots m'enchaîne à une beauté nouvelle. Je sens que je fleuris en toi comme tu fleuris en moi. Et nous naissons sans cesse l'un en l'autre. Je te touche, et je vois ton corps et tu respires. Ce ne sont plus les jours du vivre séparés, c'est toi, tu vas, tu viens, et je suis ton empire pour le meilleur et pour le pire, et jamais tu ne fus si lointaine à mon gré. Ensemble nous trouvons au pays des merveilles le plaisir sérieux, couleur de l'absolu. Mais lorsque je reviens à nous, que je m'éveille, si je soupire à ton oreille comme des mots d'adieu, tu ne les entends plus. Elle dort. Longuement je l'écoute se taire. C'est elle dans mes bras présente, et cependant plus absente d'y être, et moi plus solitaire, d'être plus près de son mystère, comme un joueur qui lit au dé le point perdant. Le jour qui semblera l'arracher à l'absence me la rend plus touchante et plus belle que lui. De l'ombre elle a gardé les parfums et les sens. Elle est comme un songe d'essence. Le jour qui la ramène est encore une nuit. Buisson quotidien à quoi nous nous griffâmes, la vie aura passé comme un air entêtant, jamais rassasié de ces yeux qui m'affament, mon ciel, mon désespoir, ma femme. 13 ans j'aurais guetté ton silence chantant, comme le coquillage enregistre la mer. Grisant mon cœur, 13 ans, 13 hivers, 13 étés, j'aurais tremblé 13 ans sur le seuil des chimères, 13 ans d'une peur douce amère, et 13 ans conjurés des périls inventés. Ô mon enfant, le temps n'est pas à notre taille, que 1001 nuits sont peu pour des amants. 13 ans, c'est comme un jour, et c'est un feu de paille
qui brûle à nos pieds, maille à maille, le magique tapis de notre isolement. Cet amour si violent, si fragile, si tendre, si désespéré. Cet amour beau comme le jour et mauvais comme le temps quand le temps est mauvais. Cet amour si vrai, cet amour si beau, si heureux, si joyeux et si dérisoire. Tremblant de peur comme un enfant dans le noir et si sûr de lui comme un homme tranquille au milieu de la nuit. Cet amour qui faisait peur aux autres, qui les faisait parler, qui les faisait blêmir. Cet amour guetté, parce que nous les guettions. Traqué, blessé, piétiné, achevé, nié, oublié. Parce que nous l'avons traqué, blessé, piétiné, achevé, nié, oublié. Cet amour tout entier, si vivant encore et tout ensoleillé. C'est le tien, c'est le mien, celui qui a été cette chose toujours nouvelle et qui n'a pas changé. Aussi vrai qu'une plante, aussi tremblante qu'un oiseau, aussi chaude, aussi vivante que l'été. Nous pouvons tous les deux aller et revenir, nous pouvons oublier et puis nous rendormir, nous réveiller, souffrir, vieillir, nous endormir encore. Rêver à la mort, nous éveiller, sourire et rire et rajeunir. Notre amour reste là, têtu comme une bourrique, vivant comme le désir, cruel comme la mémoire. Bête comme les regrets, tendre comme le souvenir, froid comme le marbre, beau comme le jour. Fragile comme un enfant, il nous regarde en souriant, et il nous parle sans rien dire, et moi je l'écoute en tremblant. Et je crie pour toi, je crie pour moi, je te supplie, pour toi, pour moi, et pour tous ceux qui s'aiment et qui se sont aimés. Oui, je lui crie, pour toi, pour moi, et pour tous les autres que je ne connais pas. Reste là, là où tu es, là où tu étais autrefois. Reste là, ne bouge pas, ne t'en va pas. Nous qui sommes aimés, nous t'avons oublié. Toi ne nous oublie pas, nous n'avions que toi sur la terre. Ne nous laisse pas devenir froid. Beaucoup plus loin, toujours et n'importe où, donne-nous signe de vie. Beaucoup plus tard, au coin d'un bois, dans la forêt de la mémoire, surgis soudain, tends-nous la main. Et sauve-nous. Trois allumettes, une à une, allumées dans la nuit. La première pour voir ton visage tout entier. La seconde pour voir tes yeux. La dernière pour voir ta bouche. Et l'obscurité tout entière pour me rappeler tout cela en te serrant dans mes bras. Pauvre, je ne peux pas vivre dans l'ignorance. Il me faut voir, entendre et abuser, t'entendre nu et te voir nu pour abuser de tes caresses. Par bonheur ou par malheur, je connais ton secret par cœur, toutes les portes de ton empire, celles des yeux, celles des mains, des seins et de ta bouche où chaque langue fond. Et la porte du temps ouverte entre tes jambes, la fleur des nuits d'été aux lèvres de la foudre, au seuil du paysage où la fleur rit et pleure, tout en gardant cette pâleur de perles mortes, tout en donnant ton cœur, tout en ouvrant tes jambes. Tu es comme la mer, tu berces les étoiles, tu es le chant d'amour, tu lis et tu sépares les amants et les fous. Tu es la faim, le pain, la soif, l'ivresse haute,
et le dernier mariage entre rêve et vertu. Mes dents sont pures sous ta langue. Tu pèses sur mon cœur et gouvernes mes membres. Maître du lit, ô mon amour, comme le maître du navire. Douce la barre à la pression du maître. Douce la vague en sa puissance. Et c'est une autre en moi qui geint avec le gréement. Tu es là, mon amour, et je n'ai lieu qu'en toi. J'élèverai vers toi la source de mon être et t'ouvrirai ma nuit de femme, plus claire que ta nuit d'homme. Et la grandeur en moi d'aimer t'enseignera peut-être la grâce d'être aimé. Offrande, offrande et faveur d'être. La nuit t'ouvre une femme, son corps, ses havres, son rivage, et sa nuit antérieure où gît toute mémoire. L'amour en face son repère. Étroite ma tête entre tes mains, étroit mon front cerclé de fer, et mon visage a consommé comme fruit d'outre-mer. La mangue ovale et jaune, rose feu, que les coureurs d'Asie sur les dalles d'Empire déposent un soir avant minuit au pied du trône taciturne. Ta langue est dans ma bouche comme sauvagerie de mer. Le goût de cuivre est dans ma bouche. Et notre nourriture dans la nuit n'est point nourriture de ténèbres, ni notre breuvage dans la nuit n'est boisson de citerne. Tu resserreras l'étreinte de tes mains à mes poignets d'amante. Tu porteras mes bras noués au-delà de mon front. Et nous joindrons aussi nos fronts, comme pour l'accomplissement ensemble de grandes choses sur la reine, de grandes choses en vue de mer. Et je serai moi-même ta foule sur la reine, parmi la faune de tes dieux. Le faucon du désir tire sur ses liens de cuir. L'amour aux sourcils joints se courbe sur sa proie. Et moi j'ai vu changer ta face, prédateur. Comme il arrive aux ravisseurs d'offrandes dans les temples, quand fond sur eux l'irritation divine. J'ai tant rêvé de toi que tu perds ta réalité. Est-il encore temps d'atteindre ce corps vivant et de baiser sur cette bouche la naissance de la voix qui m'est chère? J'ai tant rêvé de toi que mes bras habitués, en étreignant ton ombre, à se croiser sur ma poitrine, ne se plieraient pas au contour de ton corps, peut-être, et que devant l'apparence réelle de ce qui me hante et me gouverne depuis des jours et des années, je deviendrais une ombre sans doute. Ô balance sentimentale, j'ai tant rêvé de toi qu'il n'est plus temps sans doute que je m'éveille. Je dors debout, le corps exposé à toutes les apparences de la vie et de l'amour. Et toi, la seule qui compte aujourd'hui pour moi, je pourrais moins toucher ton front et tes lèvres que les premières lèvres et le premier front venu. J'ai tant rêvé de toi, tant marché, parlé, couché avec ton fantôme, qu'il ne me reste plus peut-être, et pourtant, qu'à être fantôme parmi les fantômes, et plus ombre cent fois que l'ombre qui se promène et se promènera allègrement sur le cadran solaire de ta vie. Il n'est pas un instant où près de toi, couché dans la tombe ouverte d'un lit, je n'évoque le jour où ton âme arrachée livrera ton corps à l'oubli. Se peut-il que se rompe une veine qui porte un même sang parmi deux corps, et que l'un des deux reste au moment que la porte se ferme sur celui qui sort? Qu'advient-il de celui que le destin néglige, de celui qu'on nomme vivant? Attend-il que la plaie à son côté se fige? De quel fiel va-t-il s'abreuvant? Que valent donc les mots, les larmes, les caresses, le féroce
accaparement d'un corps par l'autre corps, si ces promesses cessent au terrible et dernier moment. Quand ma main sur ton cœur pieusement écoute s'apaiser le feu du combat et que ton sang reprend paisiblement sa route et que tu respires plus bas, je songe qu'il serait juste, propice et tendre d'expirer dans ce calme instant où soi-même on ne peut rien sentir, rien entendre que la paix de son cœur content. Ainsi l'on nous mettrait ensemble dans la terre, où seul j'eus si peur d'aller. La tombe me serait un moins sombre mystère que vivre seul et t'appeler. Et je me réjouirais d'être un repas funèbre et d'héberger la mort qui se nourrit de nous, si je sentais encore, dans ce lit des ténèbres, l'emmêlement de nos genoux. Vous m'avez dit, tel soir, des paroles si belles que sans doute les fleurs qui se penchaient vers nous soudain nous ont aimés et que l'une d'entre elles, pour nous toucher toutes deux, tomba sur nos genoux. Vous me parliez des temps prochains où nos années, comme des fruits trop mûrs, se laisseraient cueillir, comment éclaterait le glas des destinées et comment on s'aimerait en se sentant vieillir. Votre voix m'enlaçait comme une chair étreinte, et votre cœur brûlait si tranquillement beau, qu'en ce moment j'aurais pu voir s'ouvrir, sans crainte, les tortueux chemins qui vont vers le tombeau. Ébloui, pur, minutieux, le regard fixé sur ma vie, vous avez déroulé les cieux sur la route que j'ai suivie. L'esprit sagace, prompt, actif, quand je défaillais de moi-même, votre voix rendait mon cœur vif. Vous m'apprîtes jusqu'où l'on aime. Par votre amour, tout était franc et moins lourd dans ma destinée. C'est un soir d'automne, en mourant, que vous m'avez assassiné. J'ai cueilli ce brin de bruyère. L'automne est morte, souviens-t'en. Nous ne nous verrons plus sur terre. Odeur du temps, brin de bruyère. Et souviens-toi que je t'attends.